mizmule david adonai ro ilo esar bin osteshe arbetseni am imnuchosin aleni nafshi shovev yankhini ve magle tserek lamanshemo kam kelei geits on maves le davar khata imodi shiftekhu misantakha hema ynachamuni taruk de fanay shulchan negid sora ra di shanta ve shemin roshi kosir vaya achto ve khasid de funi kol ye mekhayai ושבתי בווי סעדו נאי לאורך ימים, עסקינו סעודה סעד מי ים נוסע, שלמה סעד חדווה סעד מלכה קדישא, עסקינו סעודה סעד מלכה, דאי סעודה סעד עתיקה קדישא, וחקל טפוחין קדישי נוזר ענפין, עסיון סעדה בהדאי, ושם רוו נאי סעד סעד שבוס, לסעד לדור עושם בריס עולם, ביני ובין בני ישראל, עושי לעולם, כי שיש ימים עשה אדוני עשה שמיים ועשה ארץ, וביום השביעי שובע ואי נפש. אם תשיב משבח רגליך, עשוש חפציך ביום קודשי, וקרס על השבח העונג לקדוש אדוני מכובד. ve khibarto me asos der khakha mi mit so khaft kha ve daber davar az tisanag aladunay ve hir kafti kha al bamus yaret ve ha khalti kha na khalas yakov ve kha ki pi adunay diber da hise u sa da tika kadisha zakhor es yom ha le kadisho sheish es yom im tavod ve asisa kol melachta kha ביום השביעי שבס לאדוני אלוהיך, לא שש אכל מלאכה, עת ובינך וביתך, עבדך ועמסך והמתך, וגירך אשר בשעריך, כי שש עש ימים עשה אדונו עשה שמיים ועשה ארץ עש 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 בם, ויונח ביום השביעי על כן, בירך אדונו עש יום השביעי ויקדש אהוא סברי מרנן Baru khata adosham lo kei borei pri hagafan